Inkasso, jätkame selle teemaga. Viimases vlogis ma rääkisin sellest, mis summasid võib inkasso nõuda võlgnikult selle eest, et nad võlgnikult seljas elavad, ehk siis niinimetatud sissenõudmiskulud. Seal oli oluline vaadata sellist sätet nagu võlaõigusseaduse paragraf 113 sekunda, ehk 113 ülamärkega 2, mis puudutab tarbjalt kulutuste sissenõudmist. Ja oluline meelde jätta see, et see säte ei ole mitte hinnakiri, et mida inkasso automaatselt võib küsida, vaid see säte ütleb, mis on ülempiirid maksimum, mida ta võib küsida. Ja ka isegi siis ta peab tõendama, et tal need kulutused tekkisid. Kes on saanud selle rõõmu osaliseks leida oma postkastist inkassolt nõudekiri? See teab, et see nõudekiri näeb välja umbes selline. Täiesti stamp bla bla. Absoluutselt mitte mingis maailmas ei kulunud selle peale 15 eurot. See on mingisugune ettekirjutatud blanket, kus keegi täitis ühe minutiga või vähemaga lüngad ja siis postikulu, mis neil ikka olla saab, minimaalne. Kui sa saad inkassolt nõudekirja, esimese asjana küsid välja, palun esitage kõik nõude alusdokumendid, palun esitage kõik kulusid tõendavad dokumendid. Vaata otsa, mida sa tegelikult võlgnesid, kas viivisid ja intressid ja leppetrahvid on õigesti korrektselt kalkuleeritud, kas oli neil õigus seda asju arvestada. Ja vaata küll täpselt, mida inkasso nõuab enda teenuse eest. Ja vaata siis kõrvale võlaõigusseaduse paragraf 113 ülamärkega 2. Teine väga oluline asi, mida vaadata, on kuupäev, millal see nõue tekkis. See viib meid aegumise teema juurde. Alustuseks aegumise mõistest. Väga lihtsasti väljendatuna on aegumine teatud periood, mille järel võlgnik saab öelda, ei maksa ja seda nõuet ei saa tema vastu enam maksma panna. Mis see päriselus tähendab on see, et kui nüüd võla sisse nõudja läheks kohtusse, siis võlgnik saab kohtus öelda, nõu on aegunud ja kohus jätab hagi rahuldamata. See on oluline asi meelde, et kohtuvaidluses peab ise alati aegumise vastu väite esitama kohus ei rakenda aegumist automaatselt, seda peab võlgnik ütlema, võlgnik peab märkama. Eks on tõesti selline õnge tõmbamise hetk selles mõttes, et inimene peab ise alati, kui eriti kui see kohtuvaidluses ilma juriidilise haridusega esindajata, siis alati vaata kuupäevi ja aastaid ja ka säkki on nõua aegunud. Miks see nii on? Miks meil need perioodid on? Ühtepidi kaitsetakse võlgniku, sellepärast, et kui nõude tekemisest on väga palju aega möödas, siis ka võlgnikul on raske ju leida tõeneid ja näidata ja vastuväiteid esitada, öelda, et seda võlga näiteks polegi. Mida rohkem aega mööda läheb, seda raskem on võlgnikul tõeneid esitada. Selles väljendub ka nii-öelda heausu põhimõte, et kui ikkagi on sul nõue kellegi vastu, siis pane see maksma, kui sa tahad selle maksma panna või siis ära tee seda ja siis mingi aja pärast ikkagi enam ei saa. Nii peaks aegumine tagama ka õigusrahu ja õiguskindluse põhimõtet. Ehk aegumine on see, et kui mingi periood on möödas, siis pärast seda võlgnik öelda, nope, ei maksa. Võla usalda saab jätkult öelda maksa, maksa, maksa ja võlgnik saab öelda ei, ei, ei ja kui lõpuks kohtusse jõutakse, siis kohus jätab hagi rahuldamata, kui võlgnik esitab aegumise vastuväite ja nõu on tõepoolest aegunud. Enne kui ma lähen pikema jutu juurde, ma ütlen lühidalt ära, reeglina lepingulist nõute puhul on aegumine 3 aasta pärast. Aga minnes natuke detailsemaks, ma räägin teile nüüd ühe loo. Eelmise vlogis ma ütlesin, ma kasutan inkasso teemast rääkimiseks kahte lugu. Esimene lugu oli ühest toredast naisterahvast seoses inkasso teenustasudega ja tema lugu on oluline kolmandas blokis, kus ma räägin andmekaitseõigusest ja maksehäirete registritest. Aga nüüd selle aegumise teemal ma tahan rääkida oma isiklikust elust loo. Jaanuari keskel aastal 2022 leidis minu vaene ema postkastist võlateatise. See jaanuari võlateatis tegelikult sellest on alles ainult rabalad, sest pärast seda, kui ema oli sest pilti teinud ja mulle selle pildi edastanud, siis suurest frustratsioonist olukorra suhtes ta rebis selle paperi ribadeks. Ma küll ei tea, millest see paper süüdi on, laps oleks saanud teisele poole ilusaid asju joonistada, aga okei, nii ta läks. Aga kuu aega hiljem ta sai täpselt samasuguse paperi veebruari kuupäevaga, nii et ma saan lähtuda sellest paperist. Kus juures ma avastasin seda vlogi tehes, et need kaks kirja, mis mu ema inkassolt sai, üks jaanuaris 2022, teine kuu aja pärast veebruaris, nad on sisult veidi erinevalt. See on üpris naljakas, sest nagu ma ütlesin, teile esimesest kirjast on alles ainult tükid ja mu ema saatis fantastiliselt kehva kvaliteediga mulle pildid esimesest kirjast. Ema, sul on skänder ka kodus, aga thanks. Ma sain selle kokku lugeda siit teksti ja kuna mul üks oli niimoodi 3 pildi peal arvutis ja teine oli paperi, siis kohe aju ei protsessinud ära neid väiksid erisusi nimelt. Esimene kiri ütles, et käes olevaga teatame teile, et vastavalt aktsiases ühisteenused
edaspidi esialgne kreeditor, ja Activa Finance, edaspidi uus kreeditor, vahel sõlmitud lepingule number, mida iganes loovutas esialgne kreeditor võlaõigusseaduse bla bla alusel teie ja esialgse kreeditori vahelisest tehingutest tulene varalise nõude koos kõrval nõuetega Activa Finantsile. See kiri on Julianus Inkassolt, ülejäänud kiri räägib sellest, et maksa Julianus Inkasso kontole summa ja mitte midagi siin kirjas ei ütle, kes või mis on Activa Finants või miks ma pean selle raha maksma Julianus Inkassole, kui nõue minu vastu loovutati Activa Finantsile. Täielik. Kui keeruline, muidugi ma eluliselt hakkasin googeldama, kes on Activa Finants, kas ta oli mingisugune, kas ta oli võibolla Julianus Inkasso kas ema ettevõtte või kuidagi nad olid seotud. Ma ei tea, kas on nagu taotluslikult nii kehvasti kirjutada, aga kui keeruline oleks kirjutada. Teil tekkis võlgnevus selle firma ees, neil tühikeks ole, mis iganes firma ees tekkis võlgnevus. See firma loovutas nõude teie vastu, aktsiaseltsile Activa Finants. Activa Finants on volitanud OÜ Julianus Inkasso selle nõude sisse nõudma. Väga lihtne. Miks te ei kirjuta niimoodi? Nii, ühesõnaga, siit kirjast esimesest edasi tuleb nõude alusdokumentid, arved. Siin on üks rida, mis ütleb number, number mida iganes, kuupäev, 1. märts 2016. Siin on nüüd selle blogi point peidus, 2016, ja summa 28. Siis sellel järgne, et põhisumma, põhivõlgnevus on 28 eurot. Seadusjärgne viivis kuu aasta jooksul on 13 eurot sendid otsa. Ja siis inkasso võib nõuda, ja siin on kirjas, seoses teie põhjendamatu viivitusega, võlatasumisel oli kreeditor suunitud tegema võla sisse nõudmiseks kulutusi 30 euro ulatuses. Ma tuletan teile meelde eelmise blogi teemat. Esiteks, esimese selle kirja eest võib nõuda kuni 15 eurot ja ainult siis, kui see on ka põhjendatud ja tõendatud. See esimene kiri oma kurvas olekus ei saanud mitte kuidagi maksta ei 15 eurot. Rääkimata sellest, et nad väidavad, et neil tekkis kulutusi 30 eurot. See on täielik hülgepask ja see on täielik. Ma nimetaks seda täiesti teadlikuks, tahtlikuks inimeste petmiseks ja ausult öeldes ma ei saa aru, kuidas siin kasvudel lubatakse järjepidevalt sellist praktikat viljeleda. Täielik perversus ja selline asi ei tohiks toimuda massiliselt. Ja kui mu ema seda kirja nägi, tema jaoks oli see totaalne hinnakeel, mis asi on ühisteenused, kes on Activa Finants, miks ma Julianus Inkassolt saan kirja. Kui ta mulle selle saatis, mina autojuhina tean, et ühisteenused on parkimisteenuse korraldaja. Ehk ma teadsin, et see on midagi parkimisega seotud. Nii, ja nüüd kui ma seda vlogi tegema hakkasin, ma avastasin, et veebruari kiri on natuke teissuune. Sest kui ma sellele inkasso kirjale vastasin, siis ma muulgas ütlesin ka neile, et mis teil viga on? Miks te kirjutate selle loljaka kirja, kes on Activa Finants ja miks Julianus Inkassole tuleb tasuda ja mis väidetav nõue ja nii edasi. Ja siis järgmine kiri oli teissuguse lausega. Käes olega teatame teile, et Julianus Inkasso ja OÜ Activa Finants vahel sõlmitud lepingu järgi volitas kreeditor ehk Activa Finants selle nõude siis Julianus Inkasso OÜ sisse nõudma. Ehk siin on siis see lause, et Activa Finants volitas Julianus Inkasso nagu kui sa tahad selle loljaka kirjast ja selle esialgse kirjast 30 eurot nõuda, siis nagu näe veits vaeva. Ja siin on siis pandud ka autonumber. Vahepeal on viivist natuke juurde tiksunud sentidega. Ehk nad seda kirja natuke muutsid, et võibolla siis see õigustab paari euro nõudmist, et nägid veits vaeva kirjaga. Aga sisuliselt need kirjad on identsed ja stampkirjad. Nagu eelmise videoga sai öeldud, siis absoluutne täielik vale on see lause, kreeditor oli sunnitud tegema võla sisse nõudmiseks kulutusi 30 euro ulatus. Esiteks, ta ei tohi teilt nõuda esimese kirja eest 30 eurot. Nagu ma teile eelmises videos ütlesin, siis 30 eurot on maksimum summa, mida kokku võib nõuda. Esimese kirja eest kuni 15, teise eest kuni 5 otsa, ehk selle kirja esitamis hetkeks maksimum 20 eurot. Nii et Julius Inkasso, te täielikult tõprad. Keskmine inimene ei tea, mida te võite või ei või küsida ja siis te panete oma neid stampsummasid. Ja jällegi, see küll siia ei ole isegi mitte üks inimene, mitte üks kord elus pannud sisse effortit 15 euri eest. Nii, mis siin kirjas lõpuks minu jaoks kõige olulisem on see, et võlgnevus tekkis 1. märts 2016. Me saime selle kirja 2022. Kuus aastat on möödas. Ma ütlen teile ausalt, käsi südamel. Mul polnud esimese hooga üldse õrna aimugi, kus see võis tekkida, mis kontekstis. Ja loomulikult esimese asjana küsisime välja nõude alusdokumentid. Selle peale sain pildid autost parkituna, ma tundsin ära, selles on Tartus. Ma olin just doktorantuuri astunud ja käisin ühe kaasjuhendaga rääkimas ja nende instituut asub Toomemäel. Ja ma tundsin selle ära ja mul meenus midagi, et neetud. Kas mul oli tookord seal midagi akna vahel? Kui oli, miks ma seda kohe ära ei maksnud? Mis värk on? Aga pärast seda ei ole ühtegi meedetuletust tund ja mul siiralt ma ei tea, mis asjaoludel see toona maksmata jäi.
kirjutan siis inkassosse loomulikult vastuse, et kuulge, 6 aastat, mitte ühtegi teavitust. Nõu on aegunud. Millega te tegelete? Inkassos tuleb väga vigases eesti keeles selline vastus. Esimene teavitus oli sõidukil, ehk siis parkimistrahv. Okei. Esiteks, see esimene trahv seal akna vahel ei ole meeldetuletuskiri või paragraaf 113 sekunda mõttes. Selle eest ei saa mingisugust raha nõuda ja see ei ole ka käsitletav meeldetuletusena. See on see esimene kord, kui nad ütlevad, et sa oled siin meie reegleid rikkunud, siis pead meile maksma trahvi. See oli aastal 2016. Ja nüüd läheb asi lõbusaks. Juliano siin kassa vastab mulle, kuni selle aasta 2021. aasta augustini ei olnud välisriigil võimalust teavitada sõiduki omanike parkimistrahvidest, kuna puudus koostööpartner. Juliano siin kasso teavitas koheselt, kui algatati inkasso menetlus. Me tegutseme vastavalt seadusele. Ohoho! Vana hea Nissan Primera. Selle 10 aasta jooksul, mil mu ema oli seal omanik, ei jõudnud isegi mitte Lätis käia. Mis kuradi välisriigi koostööpartnerist nad räägivad? Täielik hülge möla. Pole see auto käinud mitte kuskil välismaal selle perioodi jooksul. Absoluutselt mitte, see on täielik jama. Mis reaalsus on see, et need tüübid ostsid mingi sendi eest kokku aegunud nõudeid ja nüüd vaatavad, kes see loll maksab neil ära. Ja siis nad kirjutavad mulle, et seadusest on sisse nõudjal õigus võlga sisse 10 aastat ajast, mil maksma pidi. Mis on fantastiline lause ise enesest, aga ka sisu poolest ei ole. Ja siis tegi nad mulle kompromisspakkumise. Võlgnevuse summa on hetkel 71,17, kompromisssummana palume tasuda 43. How about no? Saatsin neile ka pikka põhjenduse sellest, kuidas nõue on aegunud ja saatsin neile ka riigikohtu praktikale viiteid sellest, et ja see on nüüd oluline asja, mida teada, et rahalise võlgnevuse puhul isegi see, kui inimene jätab meelega teadlikult tahtlikult maksmata, ei tähenda, et aegumine oleks pigem kui 3 aastat. Lepinguliste nõuetega on see üldreegel, et tavaliselt on 3 aastat aegumine ja tahtlike rikkumiste puhul on 10, aga rahaliste nõuete puhul tuleb riigikohtu praktikast, et isegi tahtlik summa maksmata jätmine ei ole tahtlik rikkumine, mis tingiks 10-aastase aegumistähtaja. Nii et see on täielik hülgimelo. Kusjuures suhtuses ma esitasin ka samaaegselt kirja krediidi infole, OÜ krediidiregister. Ja nemad ütlesid selle kohta veel eriti loljakalt, et aegumist saab rakendada ainult kohus, esitage meile kohtuotsus. That's not how this works. Kohtuvaidluses, jah, kohus saab kohaldada aegumist, aga see ei tähenda, et enne kohtus jõudmist nõue ei oleks aegunud. Kui on vaidlus selle üle, kui keegi vaidlustab selle, kas nõue on aegunud, no jah, siis ei jää muud üle, kas minna kohtus või mitte. Aga noh, Julianus, ma ei tea, kas tahtmatult või väga kavalalt, nad otsesõnu nagu ei ütle, et me vaidleme teile vastu, aga samas nad nagu vaidlevad ka selle oma fantastilise eestikeelse lausega, et seadusest on sisse nõudjal õigus võlga sisse 10 aastat ajast, mil maksma pidi. Kokk. Fakt on see, et see nõu on 100% aegunud ja ma ütlesin ka emale, et puhka jalga, igno, siin me ei pea siin midagi maksma, Julianus siin kaasa võib kuradile käia, unust ära. Muidugi inimest, kes ei ole midagi valesti teinud ja noh, tõesti mu ema selles olukorras ei ole absoluutselt mitte midagi muud valesti teinud kui seda, et ta ei arvestanud sellega, et kui ta on autoomanik ja lubab kellegi teisel oma autoga sõita, seal hulgas oma lapsel, siis võib juhtuda, et temale laekub nõudeid, millega tema ei ole seotud muus kapatsiteedis kui selles, et ta oli sel ajal autoomanik. Aga see selleks. Me põhiküsimus oli see, et kuidas saada lahtisest ahistamisest? Noh, nõuna aegunud, me esitseme vastuväite, et ei saa sisse nõuda. Tahaks nagu lahti saada sellest ja praegu hetkel enam ei ole probleemi olnud. Ma ei tea, kas see on seotud sellega, et ma esitasin ka andmekaitse inspektsiooni kaebuse. Ma esitasin Akile kaebuse nende suhtes, et öelda, et kuulge, ma saan aru, et inkassol on õigustatud huvi töödelda võlgniku andmeid eesmärgiga, et see võlg sisse nõuda, aga alates hetkest, mil võlgnik ütleb, et kuule, see on aegunud ja tõesti riigikohtu praktikapinnalt sai, siin ei ole mingit vaidlemisruumi 6 aastat alates sellest, kui leppetrahv, neid parkimistrahvi nimetatakse leppetrahvideks, 6 aastat alates sellest, mille leppetrahvi nõu esitati, on möödas. See on aegunud. Siin ei ole mingit varianti 10-aastasele aegumistähtale. Ja kui võlgnik on lõpliku vastuväite esitanud, siis edasine selliste asjade edastamine ja inimese seljas elamine, see on lihtsalt ahistamine. Kui sa tahad seda nõuet maksma panna, mine siis kohtusse, las ma ütlen sulle kohtus, et see on aegunud ja sa kaotad. Saame rahu majja. Mu kohtuhundist abikaasa, kes tegeleb suuremate eelkõige siis äriettevõtetest klientidega. Ega nendest inkasso
masskirjad , meil on masskirjad , eks ole , nõuda , küsida sellise kirja esitamist 15 eurot , see on absurdne , elu sees pole seda väärt . Neid saavad ka ettevõtted , kellel on aega ja viitsimist ja eelkõige raha , et panna keegi enda nimel inkassoga hoiama . Abikaasa vastus äriettevõtte puhul oli inkassole väga lihtne , et see nõue on aegunud , kui sa veel tülitad , siis esitame tsiviilkohtusse tuvastamishagi , et tuvastada aegumine . Ja noh , kuna see on selgelt aegunud , siis menetluskulud jääksid inkasso kanda ja seda nad ei tahaks . Aga ausalt öeldes , kui mu ema peaks veel mingisuguse kirja saama või mingisuguse muu , mingisuguse sõnumi või mis iganes nad kõike muud üritavad teha , siis see on järgmine samm , sest kui ikka nõue on aegunud , siis tuleb inimene rahule jätta , kui ta on aegumise vastu väite esitanud . Kui sa ootad 6 aastat , ükskõik mis kontekstis , et hakata seda 28 eurost nõuet esitama , siis jama lugu